Shalom, ndabaramukije cyane, ndabifurije amahoro ya Kristo Yesu, ndabifurije indwi nziza y'umugisha. Bakunzi bamadukurikirana iminsi yose kubw'ijambo ry'umunsi, ndabashimiye cyane, Imana ibahezagire. Abadukurikirana kuri televiziyo ya HTV, Yesu abahezagire. Abadushikira muri bino bikorwa, nukuri abadusengera, batanga uburyo bwabo kugira ngo dukore kino gikorwa, Imana yo mu ijuru ibahezagire cyane. Iyi ndwi izatubera indwi nziza y'umugisha, izatubera indwi y'ubwiza. Yesu abahezagire cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Habakuki. Ndashaka kuvugana namwe ijambo rigufi rivuga ngo kubaka umunara mu masengesho, kubaka umunara ku buryo abuzukuru bawe, abana bawe bazabawubona bavuge ngo mama yarubatse cyangwa papa yarubatse. Reka dusome rino jambo ryanditse mu buhanuzi bwa Habakuki igice cya 2 umurongo wa 1. Haravuga ngo nzohagarara nshibamye nje ku munara wo gushibamako. Haleluya. Kenguze ndabe icyari bumbarire nito ndi bumwishure ku vy'amaganya yanje. Nzohagarara heke ku munara, nzohagarara shibamye nje ku munara wo gushibamako. Hari indi version nasomye nziza cyane ya iryoshe, iravuga ngo ngiye gukomeza ku murimo wanje wo kuba maso. Ngiye gukomeza ku murimo wanje wo kuba maso. Nzubaka igicaniro, nzoja ku munara wanje wo gushibamako. Kenguze ndabe icyari bumbarire nico ndi mwishure ku vy'amaganya yaje. Nzojana ivyo nifuza hehe ku munara. Uhagaze ko we munara, niwe munara uhagazeho. Haleluya. Hari abantu bahagaze ku yindi minara, minara y'amaganya, minara yo kwihebura, minara yo kwicurikira. Habakuki yatubwiye ngo tuje ku munara wo gushibamirako. Dukenguze, turindire, tube maso, ariho dutegerereza umwami wacu. Sifa kwa Yesu. Ariho nico kibanza cyiza cyo gutegererezamwo inyishu yawe, nico kibanza cyiza cyo kubamwo, nico kibanza cyiza cyo gutegurira urubyaro rwawe, urubyaro dasanzwe. Nzohagarara ku munara. Haleluya. Hagarara ku munara muvandimwe, wewe uri kurankurikirana. Haleluya. Hagarara ku munara wo gushibamako. Umurongo wa 2 uvuga ijambo ryiza, ukavuga ngo maze uhora waranyishura ati andika ivyo weretswe. Werekwe ku munara, ivyo nyine weretswe vyandike, uvyandike ku bisate mu nyunguti zisomeka kugira ngo ubisoma anyarutse. Amen. Andika ku munara wawe aho nyine uri kurasengera, andika ivyo uri kurabwira Imana kandi uvyandike ku ndome ziboneka, inyuguti ziboneka. Abazobibona bazovuge ngo hariho umunsi umwe twigeze gusenga, twigeze gusaba kino kintu. Reka ndakubwire muvandimwe, hagarara ku munara. Tuhagarara hirya y'umunara, ubaka umunara wo gusengeraho, ubaka umunara w'amasengesho, uburyo abawe bazabiraba bavuge ngo mu by'ukuri umuvyeyi wacu hari ico yarubatse. Hari ijambo ryanditse mu gitabo cha Yesaya 62 umurongo wa 1. Haravuga ngo ku bwa Siyoni sinzocereza no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka. Haleluya. Sinzoruhuka, nzoja ku munara wanje, ntabwo nzoruhuka gushitsaho gutsinda kwaho kuzoseruka ku muco. Amen. Ngomba guhagarara mu kibanza cy'umunara kugezaho gutsinda kwaho kuzoseruka ku muco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka. Sifa kwa Yesu. Urakeneye itara ryaka, hagarara ku munara. Urakeneye gutsinda kuri urwo rugamba urimo, hagarara ku munara. Haleluya. Ku bwa Siyoni sinzocereza no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka. Reka kuruhuka gushitsaho gutsinda kwaho kuzoseruka nk'umuco. Hagarara ku munara kugeza igihe ubonye intsinzi, kugeza igihe ugutsinda kwaho kuzoseruka ku muco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka. Bwana sifiwe sana. N'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka. Umurongo wa 2, nuko amahanga azobona ugutsinda kwawe, n'abami bazobona icubahiro cyawe, maze uzokwitwa izina risha wiswe n'akanwa kuhoraho. Haleluya. Ku munara niho twitwa izina risha, maze nzokwita izina risha. Amen. Urifuza izina risha? Oh haleluya. Eja ku munara, shishikara gusenga. Yakobo ageze i Beteli. Sifa kwa Mungu. Yakobo ageze i Beteli, ngo yaniganye na marayika ijoro ryose. Marayika baramubwira ngo
mbwira icyo ushaka, niko ushaka. Aramubwira ngo mpeze umugisha. Aramubwira marayika, aramubwira ngo ntuke icyiswe Yakobo, ngo ariko wiswe nde? Wiswe Israheli. Ndaguhaye umugisha. Haleluya. Kubera iki? Yashishikaye. Bavandimwe, shishikara nawe kugeza igihe wiswe izina risha. Umva, yavuze ngo nuko amahanga azobona gutsinda kwawe. Hariho abantu bagomba kubona gutsinda kwawe. Hariho abantu bagomba kubona gutsinda kwawe. N'abami bazobona icyubahiro cyawe, maze uzokwitwa izina risha, wiswe n'akanwa kohoraho. Umwami Yesu akwitira indi zina risha. Hari irindi zina wifuza? Hagarara ushibamye. Hagarara ku munara wawe gusengeramo. Sifa kwa Mungu. Uhagarare ushikamye. Umurongo wa 6 tukavuga ngo, ewe Yerusalemu, shiza abashibamyi hejuru ku nzitiro z'amabuye zawe. Ntaho bazocereza ku murango no mwijoro. Yemwe abibutse Uhoraho ntimukarambirwe. Haleluya. Reka kurambirwa. Satani adutera igihe cyose kurambe. Turambirwe. Shishikara. Amen. Yemwe abibutse Uhoraho mwe ntimukarambirwe. Haleluya. Yewe Yerusalemu, shiza abashibamyi hejuru y'uruzitiro rwawe. Umva, bumushibamyi wanyu, bumushibamyi urugo rwawe, bumushibamyi w'abana bawe, bumushibamyi ukwiye. Haleluya. Reka kubifata minenegwe. Shibamira ibyi wawe. Shibamira ubwo butunzi Imana yaguhaye. Shibamira abo bana Imana yaguhaye. Shibamira uwo mugabo wawe. Haleluya. Ewe Yerusalemu, shiza abashibamyi hejuru y'uruzitiro z'amabuye, naho bazocereza ku murango no mwijoro. Yemwe abibutse Uhoraho mwe ntimukaruhuke. Haleluya. Yemwe abibutse Uhoraho mwe ntimukaruhuke, kandi namwe ntumwemerere kuko aruhuka gushitsa aho azozura Yerusalemu akahindura ishimwe mu isi. Urifuza kubona ishimwe mu muryango wawe? Tukaruhuke. Shishikara kugeza ubonye ishimwe. Shishikara kugeza uririmbye zaburi yawe. Shishikara kugeza uririmbye zaburi ivuga ngo ni koko Uhoraho dukore bikomeye. Natwe turanezerewe. Umva ndababwira, abantu bari ku munara, abantu bahagaze neza ku munara, umva bazoririmba ino ndirimbo. Ino murongo wavuze ngo, kandi nawe ntumwemerere ko aruhuka gushitsa abzuriye Yerusalemu akahindura ishimwe mu isi. Urifuza ishimwe? Hagarara. Urifuza kuririmba indirimbo ivuga ngo niko Uhoraho dukore bikomeye, natwe turanezerewe? Hagarara ku munara. Shishikara gushitsa igihe uzoririmba indirimbo. Hariho ijambo ryanditse mu gitabo cya Yeremiya 34 umurongo wa 4, haravuga ngo nzosubira kukubaka nawe uzoba wubakitse. Haleluya. Iyo turi ku munara Umwami Yesu aratwubaka, tugasubira kandi tukubakika. Nzokubaka kandi nawe uzoba wubakitse. Urifuza kubizasenye ubisubira kubakika? Hagarara ku munara. Shishikara. Amen. Amen. Hari ibyasenyutse. Haleluya. Mu gitabo cya Amosi haravuga ngo nzovyura urusago rwari rwaratemze. Haleluya. Nzozibira ibihengeri byarwo. Hagarara ku munara kugira ngo Umwami azibire ibyo bihengeri bibe mu muryango wawe, biri ku buzima bwawe. Oh haleluya. Oh haleluya. Yesaya 60 umurongo wa 20 haravuga ngo izuba ryawe ntirizoba rikirenga, kandi ukwezi kwawe ntikizoba kugikeha, kuko nje Uhoraho nzokubera umucyo utazoshira, kandi iminsi y'ikigandaro cyawe izoshira. Imana ikura iminsi y'ikigandaro mu buzima bwawe, mu muryango wawe, mu mutima wawe. Hari abantu Satani atwara akabatera mu kigandaro, ugasanga umuntu abayeho mu kigandaro. Mu izina rya Kristo Yesu, hagarara ku munara. Umwami Yesu akwambura umwambaro w'umubabaro. Hari ijambo yanditse mu gitabo cya Zaburi ngo azodukenyura umubabaro, adukenyurure impuzu zitari izo z'ubuhoma, ngo amaze adukenyeze umunezero. Umwami Yesu agukenyeze umunezero. Yesu aguhezagire cyane. Hagarara ku munara muvandimwe. Hagarara ku munara gushibamako. Haleluya. Hagarara ku munara. Hagarara ku munara kugeza igihe uzobona ishimwe wanyu, kugeza igihe uzosubira kandi kubakike. Haleluya. Zokubaka nawe uzoba wubakitse. Yesu aguhezagire. Reka ndagusengere. Mwami Yesu, duha imbaraga zo guhagarara ku munara. Wadusezerana isezerano rivuga ngo haleluya, tuzoririmba indirimbo, tuzaririmba ishimwe ryawe. Amen. Tuzaririmba ishimwe ryawe Mana. Turakeneye guhagarara dushibamye. Haleluya. Turakeneye guhagarara ibyacu, turakeneye kubayira amaso ibyacu. Satani natwishirane ibyacu zasenyutse, turakeneye gusura kubaka kandi so twubakitse. Icubahiro kigarukire mukunzi wacu, mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen. Yesu abahezagire.